En is éine tá srá pictiúr os de chóirimachchan sin faoin teideal Obair Dheonach an bheith tá chuirsí dhéanamh ar na pictiúrí sin dom le dheil. Tá sim ag Peadar agus Thomas I roinnt ibre dhéanú I gcór carthanas. Sa chéad fictor, fecinn siad go bhfuil clán Símón ag gclár cabhair chun roinnt airgid ó bhailiú. Té na buachalaí go dtí an príomhide chun ólas a fháil. Sa dara fictor, sin an príomhide dóibh gur féidir le pacáil málaí dhéanú. Ceistíonn Peadar agus Thomas an banaisteoir san ollmharga faoi málaí a focáil sa tríú fictor. Vector sa ceathrú fictor go bhógraítear ar an galara faoi chlán Símón ag bailiú airgid, íortar na customary bheith fial. Bíonn na buachalaí fíor-chorrach an lár fad, tá si deabhéasach agus bíonn customary lán sásta airgid a thuairt dóibh. Deir an banaisteoir le Peadar agus Thomas I bictear a sé go raibh siad comhaid sin go bhfuil postpart aimsire ar fáil dóibh san ollmhargu. Sa fictor Dheonach tagann ban ó chlán Símón go dtí scoil na múchalaí. Tá an príomhide fíor-bhródúil nar thugann sé an check de €250 don bhean. Deir si go mbeidh úsad maith buinte as an targad. En is éine cadíad na ceistena gur bhile a chur orm I dtaobh na sraithe. Cábhfuil na buachalaí sa dara fictor. Is sa dara fictor tá na buachalaí in ifig an phríomhide. Cén dáta tá ann sa tríú fictor. Sa tríú fictor de réir an féilire atá ar víse an bhanaisteoire sin dáta ná an néolafithe de bhí bhean fór. Céir de tá ar bhord an banaisteoir sa tríú fictor. Sa tríú fictor tá an féilire agus tá córabeag le einam an bhanaisteoire air. Sa tríú fictor. En is ceiste gom ortsa en is cad is einam don charnacht atá I gceist anseo dar leis an bhógra I pictiúr I bhreithéan. Clán Símón is anam don charnacht. Don charnacht, ok. I pictiúr iver a ceathir. Cábhfuil an pictiúr sin? Cábhfuil an pictiúr sin lonathe? Measam gúil sé lonathe istí san ollmharga. San ollmharga, go maith. Agus ar deire cén dáta atá ar an bhéilire sa fictiúr Dheonach? An dara lá de dhearfort ann sa fictor Dheonach.